Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Юпа уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Канаш районӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене чысланӑ. Уяв кунӗ Вӗспурт Кипеч ялӗнче ҫӗнӗ клуб уҫӑлнипе пӗр килчӗ. Аграрисене саламлама ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата ытти кӗтнӗ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Вӗспӳрт Кипеч ялӗн урамӗнче кӗрхи пуянлӑхӑн, пахча ҫимӗҫӗн куравӗ вырнаҫрӗ. Районӑн кашни тӑрӑхӗнчен юрра-ташша, ҫимӗҫе ӳстерсе тирпейлеме пӗлекенсем пухӑнчӗҫ. Пӗрисем кукӑль-пӳремеч пӗҫерсе, теприсем чӑкӑтпа, улма-ҫырла, пылпа сӑйлаҫҫӗ. Апла пулсан хӑш тӑрӑх мӗнпе пуяннине тӳрех пӗлме пулать. Уява ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем ҫак капӑрлӑха пӑхса савӑнчӗҫ. Вӗсене курса ҫаврӑнса халӑхпа калаҫрӗҫ. Ямашсем, калӑпӑр, сӗт-ҫӑва тӑпӑрча тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Сывлӑх лайӑх пулсан, кӑмӑл уҫӑ пулсан, ӗмӗр пӗрле ҫапла пурӑнар. Лашапа суха тунӑ, акнӑ, ӳстернӗ ҫимӗҫе пухса кӗртнӗ. Ӗне вара пӗтӗм ҫемьене тӑрантарнӑ. Ӗне пулсан сӗчӗ те, ҫӑвӗ те, уйранӗ турӑхӗ те, тӑпӑрчи те пур. Шелтем ял тӑрӑхӗ чаплӑ тыр-пулӑ вӑрлӑхӗпе мӑнаҫланать. Вӑтакас Кипеч ялӗнче пурӑнакансем ҫӑкӑра тутлӑ пӗҫерме кӑна мар, ӑна сӑнарласа кӑтартма та пултарчӗҫ. Вӑтакас Кипеч тӑрӑхӗнчи кӑмакаран кӑларнӑ кӑпӑш ҫӑкӑр. Сӑмаха ватан ваттисем калани ҫӑкӑрпа тӑвартан асли ҫук пуль тени. Апла пулсан ял хуҫалӑх ӗҫченӗн кунӗнче авалхи йӑлапа йышпа савӑнма май пулчӗ. Уявӑн тепӗр ярӑмӗ ҫӗнӗ клубра иртрӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касса ял ҫыннисене, кӗтнӗ хӑнасене шала йыхравланӑ. Кӗске вӑхӑтра пире О строитель ҫакӑн пек хитре кермен тетпӗр туса пачӗ. Пӳрт Кипеч ҫыннисем ҫакӑнта килсе савӑнса, ташласа, юрласа тата лайӑхрах ӗҫлӗҫ. Пирӗн клуб кивӗччӗ, ҫынсем ютран килсессӗн те намӑсчӗ. Халь вара ҫӗнӗ клуб уҫӑлнипе питӗ савӑнатпӑр. Ваттисем те. Эпир тата кунта кружока ҫӳретпӗр. Пирӗн каҫхи улах кружок пур. Алӑ ӗҫсем тӑватпӑр. Капӑр сцена ҫинче вара ҫӗр ҫинче вӑйне хурса ӗҫлекенсене чыслама вӑхӑт ҫитрӗ. Хаклӑ хӑнасем, сире пурне те кунта пухӑннӑ ҫынсене ҫак праҫниксемпе тӑхӑр ҫул Канаш район тултарнӑ ятпа ял хуҫалӑх ӗҫченсен ячӗпе тата ытти праҫниксемпе те Владимир Кузьмич сире питӗ ӑшӑ сӑмахсем калас ҫак кермен тунӑшӑн. 90 лет району – это великая веха для нашего района. Наш район, если вспомнить 70-е годы, по сельхозпроизводству был всегда в лидерах. И наша задача молодого поколения – достичь той вершины, которой он был в 70-е годы. Ҫӗр ӗҫченӗн аслӑ тивлетне Николай Степанович Андреев аван пӗлет. Киров хуҫалӑхӗн ертӳҫи ҫулӗсене пӑхмасӑрах халӑхшӑн пӗр канми тӑрӑшать. Ӑна ял хуҫалӑхӗ ӗҫӗн аксакалӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Николай Степановича паян тата тепӗр тивӗҫ ятпа та чысланӑ. Звание «Человек года» благополучия и душевного тепла вам, вашим близким. Ҫавӑн пекех пысӑк яваплӑха район, пионер ҫамрӑк хуҫалӑх ҫине те хунӑ. Чӑваш Енре кӑҫал нихҫанхинчен пысӑк тыр-пул пухса илнӗ. Анчах та шел пулин те хаксем чакнӑ, асӑрхать министр. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене кӗртес тесе республикӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствин Тав хучӗсемпе нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене чысланӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те Тав хучӗсене ӗҫченсем патне ҫитерчӗҫ. Уй-хир ӗҫченӗсем, ӗҫри ветерансем сцена ҫине тухса хастарсем тӑрӑшулӑхне уҫӑмлӑн кӑтартма пултарчӗ. Район чысне вӗсем уй-хирте хӳтӗлеҫҫӗ. Комбайнерсемпе трактористсем тата ытти хисеплӗ ҫынсем. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Вӑспӳрт Кипеч ялӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗ аван аталанса пыни производство шайӗ ӳснипе пӗр килет. Уяв кунӗнче чӑх-чӗп ферминче хӑтлӑ та ҫӗнӗ технологие пӑхӑнса ӗҫлекен уйрӑм уҫӑлчӗ. Чӑх-чӗп ҫӗнӗ комплексне вӗр ҫӗнӗ юхӑмпа йӗркеленӗ тесе асӑрхать ертӳҫӗ Василий Давыдов. Пухӑннӑ хӑнасем хӗрлӗ хӑйӑва касса шалашне кӗрсе курма васкарӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла, кунта пӗтӗм ӗҫе автоматизациленӗ. Температура тӗлӗшӗнчен апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ, ҫутӑпа нӳрӗклӗхе те компьютерсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ытти чӑх-чӗп фермисенчен самаях улшӑнса тӑрать вӑл. Ҫӑмартасем конвейерпа тирпейлемелли сӗтел ҫине хӑйсемех шуҫса тухаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр ҫакнашкал уйрӑм йӗркелеме ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пухӑннисем Пухӑннисем асӑрхаса хӑварнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал чаплӑ комплекс республикипе пӗрремӗш пулчӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Ҫак кунсенче Канаш районӗнче ветерансен канашӗн черетлӗ пухӑвӗ иртрӗ. Хастарсем ӗҫ тӗллевӗсене палӑртса малашлӑх ҫинчен сӑмахларӗҫ. Ветерансен канашӗн президиумӗнче вунӑ хастар. Кашни тӑрӑхрах вырӑнсенче пуҫаруллӑ хастарсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем ял пурнӑҫне тепӗр чухне ҫитменлӗхсене те тимлесе тӑраҫ. Паян вара пӗрле пухӑнса тӗрлӗ служба ертӳҫисемпе канашларӗҫ. Вӑл шутрах полиципе сывлӑх сыхлавӗ, пенси, социаллӑ пулӑшупа хӳтлӗх, хаҫат редакцийӗн ӗҫченӗсемпе сӑмахларӗҫ. Виталий Григорьевич уйрӑмах тӑрӑшуллисене тав турӗ. Катек ялӗнче Валентина Степанова Канашӑн ертӳҫинче тӑрӑшать. Ӗмӗр тӑршшӗпех халӑхпа библиотекӑра ӗҫленӗрен ял-йышпа пӗр чӗлхе тупма йывӑр мар ӑна. Паянхи куна 43 ҫул ҫурӑ библиотекӑра ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн вара пенсине тухсассӑн каллех килте ларас килмест. Халӑх хушшинче пулас килет. Хамӑрӑн ватӑсем, ҫынсем пирӗн питӗ маттур. Мана хамах вӗрентсе пыраҫҫӗ. Атьӑр пӗрре театра кайса кураппӑр Шупашкара теҫҫӗ. Атьӑр пӗрре Канаша кайса кураппӑр теҫҫӗ. Айтӑр кану, кану кунӗ ирттеретпӗр теҫҫӗ. Акӑ кӑҫал ваттисен кунӗ. Кашни ҫулах йӑлана кӗнӗ пирӗн. Пыраҫҫӗ халӑхсем, пурте юрӑ, ташӑ хатӗрлесе сӑмах хутаҫҫисене тултарса пыраҫҫӗ. Шкулпа та ӗҫлетпӗр, клубсемпеле, дом культурисемпеле, фельдшерский пунктсемпеле лайӑх ӗҫлетпӗр. Вот ҫавӑн пек пӗрле ӗҫленипе ӗнтӗ ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Валентина Евлампьевна ялта маттур ҫемьесем ҫинчен альбом хатӗрлени ҫинчен те каласа пачӗ. Вӗсем Германовсемпе Гавриловсен ҫемйисем. Ялта, тӗслӗх вырӑнӗнче. Хулапа районта пурӑнакан аслӑ ҫулхи хастарсем кунӗнче пӗрле пухӑнчӗҫ. Вӗсен ӗҫлесе пымалли тӗллевӗсем те пӗр килчӗҫ. Надежда Маркелова нумай ҫул хушши пулӑшу кӳрес енре тӑрӑшнӑ май паян та ҫак ӗҫре тимлӗхлесе ӗҫлет. Питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр районти мӗнпе районти ветерансен совечӗпе. Унта Виталий Григорьевичпа мӗншӗн тесен вӑл та тата недавно ӗҫлет, эп те недавно пӗрле пире питӗ лайӑх ӗҫлеме. Тем более районта тоже ветерансем пӗлеҫҫӗ, вӗсем те звонить тӑваҫҫӗ ман пата. Килӗшӳллӗ ӗҫлетпӗр. Ҫулсерен Геннадий Смирнов ячӗпе иртекен ирӗклӗ кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спортсменсем кун ҫути кураҫҫӗ. Кунӗнче те спорт мастерӗн ячӗпе иртекен тӗлпулӑва икҫӗр вӑтӑра яхӑн ҫамрӑк республикӑран кӑна мар, тулашран та ҫывхарса ҫитрӗҫ. Карӑклӑ ялӗнчи Олимп спорт ҫуртне чи пултаруллӑ Чӑваш Енри ҫамрӑк кӗрешекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсене саламлама тӗнчипех паллӑ спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ӑстасем ҫывхарса ҫитнӗ. Вӗсен шутӗнче Олимп чемпионӗ Владимир Воронков ҫамрӑксене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Унсӑр пуҫне пултаруллӑ тренерсемпе паллӑ тӳресем пулчӗҫ. Конкуренци пысӑк пӗрремӗш, иккӗмӗш круг кӗрешӳ ачасем выляса яракансем те пулчӗҫ, ҫӗнтерекенсем те пулчӗҫ. Ну, шаннӑ ачасем эпир ҫӗнтересси тесе шутлатпӑр. Пирӗн Канаш районӗн ушкӑнӗ пока хальлӗхе йӗркеллӗ кӗрешет. Шанӑҫлӑ пур, чемпионсем пулас пултӑпӑр. Чӑнласах район хастарӗсем тӑрӑшаҫ. Яна Георгиева виҫӗ тӗл пулуна выляса илчӗ. Вӑл малалла та ӑнӑҫлӑ кӗрешме тӗллев лартнӑ. Эпӗ ҫиччӗ ҫул, ну ҫиччӗ тултарнӑ саккӑрсенче ҫӳреме пуҫланӑ соревнованисене. Аслӑ пичче ҫӳретернӗ, кӗрештернӗ. Эпӗ кунта кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Хамӑн дедушка ячӗпе виҫӗ хут ҫӗнтертӗм. Тепӗр икӗ раз кӗрешес пӗт. Пӗрремӗш тухасшӑн. Ҫапла вара Геннадий Смирнов Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн ячӗпе иртекен ӑмӑртура паллӑ ентешӗн мӑнукӗ те хутшӑнчӗ. Вӑл кукашшӗн ҫул-йӗрне малалла тӑсса пыма тӗллев лартнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Карӑклӑ ялӗ. Салтак ҫулне ҫитнӗ ҫамрӑксене кӗрхи призывпа килӗшӳллӗн ҫара илсе каяҫҫӗ. Кунхинче вӗсене типҫӗр тата чукун ҫул ҫарне чӗнсе илчӗҫ. Кун ҫинчен вара тӗплӗнрех сюжетра. Малтанах яшсемпе вӗсене ӑсатакансене комиссариатӑн акт залӗнче пухса калаҫрӗҫ. Салтакра ҫирӗп кӑмӑллӑ пулса унти саккунсене пӑхӑнмаллине аса илтернӗ тата Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен те пӗлтерӳ тунӑ. Владислав Ухман ялӗнчен вӑл алла строитель профессине илнӗ. Паян ӑна ашшӗ-амӑшӗ тӑванӗсем ҫара ӑсатаҫҫӗ. Ман питӗ кас килет, каран, что питӗ не тревожили тогда, тесе. Ҫамрӑк пӗлтернӗ тӑрӑх салтака каяс кӑмӑл унӑн тахҫанах ҫуралнӑ. Чылай туссем каялла та таврӑннӑ. Ҫемьере Владислав пӗр ача ҫитӗннӗ. Паян амӑшӗн чӗри уйрӑмах пӑшӑрханать. Волноваться тӑвӑнать, конечно, питӗ-питӗ. Талӗкеччи мӗнле-ши тесе. Аннечерен те все равно ӳстертӗмӗр, пысӑк турӑмӑр. Пулас салтак ялан боевой пулмалла, хастар, йывӑрлӑха хӑрамалла мар. Паянхи кун военный комиссариат питӗ сӑмахсем каларӗ, конечно, чуна илмелли сӑмахсем каларӗ. Хам та ывӑл сутса салтака, пӗлет, пӗле амӑшсем кӗтсе йывӑррине, что лайӑх текен, ман племянникӗн лайӑх килсе ашшӗ-амӑшне каллех савӑнтармалла пултӑр. Пирене тӗпӗ шулакран ҫав киле тасатнӑ, килмелле пурте пурин те кӗтсе илмелле пултӑр. Паян ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсемпе вунтӑватӑ ҫамрӑка салтака ӑсатрӗҫ. Ӑнӑҫлӑ ҫар служби пултӑр тесе сунчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.